Baishaba, Yandeyara Pendero Basa. ¿Qué tal? ¿Cómo están? Que Dios les bendiga. Hoy les traigo una nueva lección. Muanduje, hice acento. Hoy les traigo acento tónico y acento nasal. Baipotabe yesare kochereje. Muanduje pu ata. Muanduje viene de acento. Pu viene de sonido. Ata es tónico. Acento pintado sería. Muanduje, concepto. Ha epe y pu barete beba peteiñe m. Es la mayor intensidad con que se pronuncia una vocal. Tembieixara, ejemplo. Karia taba. Karia intensificamos el acento en la última. Pero la vocal tónica no lleva acento gráfico. En guaraní nunca se acentúa la última vocal. Sí fonético. Decimos karia lleva acento, pero es fonético. Pero pintado o tónico, nunca en guaraní se acentúa la última vocal. Tenemos el segundo ejemplo. Oga, ara, uba o pivo. Las palabras monotónicas de una sola vocal tónica se acentúa cuando no es final. En el caso de oga, que no es final. Ara, que tampoco es la vocal final. Uba tampoco o pivo tampoco. Entonces en esta segunda sería que se acentúa la penúltima, pero no la última. Es decir que yo puedo pintar el acento tónico cuando no es final, cuando no es vocal final. Tenemos el otro ejemplo. Tupamba e yara, temimbo e cuera. Las palabras politónicas que tienen más de una vocal tónica se acentúa, pero cuando no es la última final, la misma cosa. Acá tenemos tupá, que lleva un acento nasal. Lleva un acento, pero el acento tónico va en la penúltima vocal. Tupamba e yara. Acá lleva acento, pero se carga nada más que la voz, que es fonético. Temimbo e cuera. Acá también temimbo acentuamos fonéticamente, pero lleva el acento tónico encima de la que no es la final. Entonces nunca se acentúa en guaraní las vocales finales. Nunca. Así entonces tenemos lo que es acento tónico. Nos vamos en acento nasal. Muanduje tingua. Tenemos el primer ejemplo. Umipua tingua oiramo pundie yuruwandi be oweraha muanduje tingua. Cuando la vocal va acompañada de una consonante oral, allí se pone la tilde nasal. Tembieixara, ejemplo. O que. ¿Por qué? Porque la que es consonante oral. En este caso, cuando es consonante oral, la vocal puede llevar tilde nasal en la final. Acá tenemos la E final. En este caso sí. Puta, la misma cosa. La T es consonante oral. Por eso lleva tilde nasal. En este caso la vocal. Puta, caray. Acá lleva la tilde nasal porque está acá la consonante oral a su lado. Entonces, según la regla, puede llevar la tilde nasal en este caso. Acá tenemos el puso, que es una consonante oral. Por eso la lleva la tilde nasal. Entonces, cuando va acompañado de una consonante oral, puede
En este caso llevar la tilde nasal, lo que son las vocales en la parte final o en la penúltima también puede llevar. Tenemos el otro. A, umipuae, oyapo bañe epeje pundie, tinguandi be, doguera hai manduje tingua. En este caso, las vocales nasales que forman sílabas con consonantes nasales no llevan tilde nasal. Ejemplo, momburuj. ¿Por qué momburuj no lleva tilde nasal? Porque la me y la b son consonantes nasales. Habíamos visto en Pundie que las consonantes nasales eran ge, me, be, ne, de, nge, te y ñe. Al llevar esas letras dentro de la palabra ya le nasaliza, por eso no lleva tilde nasal. Mandi o, la misma cosa. Acá tenemos la me y la de. Entonces, estas dos letras ya le nasaliza a la palabra. Ya no hay necesidad de usar tilde nasal. Membú, la misma cosa. Tenemos la me y la b. Membú le nasaliza ya a esta palabra. Baapo, la misma cosa. Por la b es entonces nasal, le nasaliza. No hay necesidad ya. Tenemos el otro ejemplo, muanduje tingua o muengoviaba, muanduje puata o yehaibape. En este caso, la tilde nasal reemplaza al acento tónico. En este caso, acá yo no puedo dos veces acá llevar un acento, porque esta tilde nasal ya reemplaza al acento tónico. En este caso también, lleva acento, pero no pintado porque ya está la tilde nasal en este caso acá. Y tenemos caray, la misma cosa. Yo no puedo ponerle encima el acento tónico. ¿Por qué? Porque esta palabra ya tiene acento nasal, entonces ya no hay necesidad del acento tónico. Peisha, yahuereco, acento nasal. Hayahuereco, acento tónico y acento nasal. Peisha yamuaje un ame combo epu. Ya yo ya bebé.